Hi'ag̃uimbaitémango Jesús jeju jajepreparáke ha ñañeha'ãke enterovete jahapa hag̃ua. Ñande rogarã ja oĩmbaitéma pe amo yvápe, tory ha vy'ápe oñondivepa jaikopa hag̃ua. Chéngo ahecha ko Jesús ñe'ẽ ja oñekumplipáma, ha nde avei ama egueroviami avei chupe. Ha'éngo he'íva'ekue che ahataha aju jeýta, ko yvy ape ári ojepreparáva araha hag̃ua. Ko'ág̃a hi'ã ndéma ikatúrõ la ehendumi, ha rombyasymi vaietéva ne rembiapokue. Péicharõ añoite ikatu avei hendive reho, vy'ápe jaikóta ñande Ru Guasu ndive péicharõ ñande.